Հայ Հորիզոն ձեզի հետ է այսօր Պուրճ Համուտի մէջ Գարակէօզեան կեդրոնէն ներս։ Գարակէօզեան հիմնարկը հիմնուած է Նիւ Եորքի մէջ 1921 թուականին տէր եւ տիկին Զապէլ եւ Միհրան Գարակէօզեաններու կողմէ։ Ուրեմն այսօր մենք եկած ենք ծանօթանալու կեդրոնի ծառայութիւններու մասին, ինչպէս նաեւ ձեզի ծանօթացնելու իրենց շատ կայտառ տնօրէնին՝ Սերոբ Օհանեանին։ Մնացէք մեզի հետ։ Մեզի հետ է այժմ Գարակէօզեան հիմնարկի տնօրէն Սերոբ Օհանեանը։ Բարեւ։ Այո, բարեւ ձեզ։ Պարոն Օհանեան, նախ սկսելու համար կ'ուզենք մեզի բացատրութիւն տաք, որ Գարակէօզեանը երբ հիմնուեր է եւ այժմ կը գործէ քանի մարզերով։ Հաուարդ Գարակէօզեան հիմնարկը հիմնուեցաւ 1921-ին, 98 տարիներ առաջ, երբ հայ ընտանիքին մէջ, Գարակէօզեան ընտանիքին մէջ արկած մը կը պատահի եւ երեխան, 14 տարեկան երեխան Հաուարդը կը մահանայ Նիւ Եորքի մէջ։ Ուրեմն իր ծնողքը, տէր եւ տիկին Միհրան եւ Զապէլ Գարակէօզեաններ, կ'որոշեն իրենց հանգուցեալ զաւկին անունով հիմնարկ մը հիմնել Նիւ Եորքի մէջ։ Այդ ատեն Հայոց Ցեղասպանութիւնը եղած էր, ուրեմն պարոն Միհրան Գարակէօզեան կու գայ Միջին Արեւելք, Թուրքիա, Սուրիա, Լիբանան եւ կը բանայ կեդրոն իր հանգուցեալ զաւկին անունով։ Եւ կեդրոնները կը նշէ Հաուարդ Գարակէօզեան կեդրոններ։ Եւ ուրեմն 1922-էն սկսեալ Հաուարդ Գարակէօզեան հիմնադրամը կը գործէ Թուրքիա, Սուրիա եւ Լիբանանէն ներս։ 10, 13, 14 տարի ետք Լիբանանի մէջ ուրիշ հարց մըն ալ կ'ըլլայ, ատ ալ երբ Մուսա Լերան մեր ժողովուրդը կը ստիպուին փոխադրուիլ Այնճար, 1938-ին, 1939-ին։ Պարոն Գարակէօզեան, երբ ասիկա կը տեսնէ, անմիջապէս կը միանայ Մուսա Լերի մեր ժողովուրդին եւ Այնճարի մէջ կը սկսի աշխատանքը Near East Relief Foundation-ին հետ միասին։ Ուրեմն Հաուարդ Գարակէօզեան հիմնարկը պաշտօնապէս Այնճարի մէջ կը սկսի աշխատիլ 1939-ին։ Եւ մենք վերջերս տօնեցինք Այնճարի Մուսա Լերան 80-ամեակը հիմնադրութեան, ինչպէս նաեւ ատիկա նաեւ Գարակէօզեանի հիմնադրութիւնն է նաեւ Այնճարի մէջ։ Պարոն Օհանեան, Գարակէօզեան կեդրոնը քանի՞ տեսակ տարբեր բաժիններ ունի բժշկական։ Այո, ուրեմն Լիբանանի մէջ Հաուարդ Գարակէօզեան կեդրոնը ունի երեք բաժանմունքներ։ Առաջինը բժշկական բաժանմունք, երկրորդը ընկերային ծառայութեան բաժանմունք եւ երրորդը մանուկներու յատուկ դժուարութիւն ունեցողներու բաժանմունք։ Ուրեմն առաջինը բժշկական բաժանմունք, ուրեմն բժշկական բաժանմունքը իբր Primary Healthcare Center մենք ունինք 50 բժիշկ եւ 50 բժիշկին կողքին ունինք 30 անձնակազմ։ Ուրեմն այս բաժինը 80 հոգի ենք։ Անձնակազմը, բժշկական խնամքը Primary Healthcare ունինք մանկաբույժ, կնկաբժիշկ, սրտաբան, շաքարի բժիշկ եւ այլն, ատամնաբույժ, ակնաբույժ, ընդհանուր մարմնի բժիշկ եւ այլն եւ այլն, շատ են։ Ուրեմն հոս կ'ընդունինք մարդիկ, որոնք պէտքութիւն ունին բժշկական խնամքի։ Ով կ'ուզես ըլլայ, լիբանանցի կամ սուրիացի կամ իրաքցի, հայ կամ ոչ հայ, քրիստոնեայ կամ ոչ քրիստոնեայ, որեւէ մէկ անձ, որ մեր շրջանը կը բնակի եւ պէտքութիւն ունի բժշկական խնամքի, կրնայ գալ եւ կրնայ դիմել Հաուարդ Գարակէօզեան հիմնարկ, եւ մենք կ'ընդունինք եւ մենք իրեն կու տանք բժշկական խնամք, մանուկներու բժշկական խնամք եւ մեծերու, տարեցներու, չափահասներու եւ այլն։ Իսկ եկող հիւանդը ինչպէ՞ս կը մասնակցի, վճարովի՞ է։ Այո, ուրեմն որովհետեւ մենք կը գործակցինք Լիբանանի առողջապահութեան նախարարութեան հետ եւ United Nations, UN agency-ներուն հետ միասին, տարբեր քոնթրաներ ստորագրած ենք իրենց հետը, որ մենք կ'ունենանք support international community-էն, որպէսզի պարագան կարենայ ունենալ բժշկական խնամք։ Ուրեմն անհատը, անձը կը վճարէ 3000 լիբանանեան ոսկի կամ 2 դոլար, եւ 2 դոլար վճարելով կը մասնակցի մեր ծախսերուն եւ կրնայ տեսնել այսօր մանկաբույժ կամ սրտաբան, կամ շաքարի բժիշկ, կամ ֆիզիոթերապիստ եւ այլն, եւ այլն։ Ուրեմն հոս ունինք 80 անձնակազմ եւ մէկ ամսուայ մէջ կը տեսնենք 4000 հիւանդ։ 4000 մարդ, հայ եւ ոչ հայ։ Հայերուն թիւը մօտաւորապէս 2000 անհատներ են, որ կու գան մեր մօտ, հայեր, մանուկներ, փոքրիկներ, նորածիններ եւ այլն, եւ այլն, յղի մամաներ եւ այլն։ Տիկին Թագուհի Սերճեանը այսօր այցելութեան, ուրեմն, եկած է Գարակէօզեան կեդրոն, եւ շատ շնորհակալ ենք, որ արտօնութիւն տուիր, որ ձեզի մի քանի հարցումներ հարցնենք։ Տիկին Թագուհի, ի՞նչ է պատճառը ձեր այսօր Գարակէօզեան այցելութեան։ Ես տղուս համար եկած եմ շտակը, տղաս շաքար ունեցաւ մէկ անգամէն։ Մենք հոս, սուրիացի եմ, ես Հալէպէն եմ։ Հոս 3 տարի է նստած ենք աստեղը, կը սպասենք, որ դիմած ենք մեր թուղթերը, Աւստրալիա դիմած ենք մենք ալ, շատերը Քանադա, շատերը Աւստրալիա, ինչպէս որ դիմեր են, շատ դժուարութիւն կայ։ Երկու անգամ մերժուեցանք, երրորդ անգամն ալ դիմեր եմ, 2 տարի 2 ամիս է, չեղաւ, դեռ լուր մը չկայ, կախուած ենք։ Ուրեմն, տղաս երիտասարդ է, 35 տարեկան է տղան։ Իղամէի, անօրէնք ենք մենք հոս, իղամէ չունենք։ Ասկէ մէկ ու կէս ամիս առաջ իղամէ չունեցողները կը բռնեն կոր եւ գործէն կը հանեն կոր սուրիացիները, գիտէք, որ հոստեղը շատ դժուարութիւն կու տան կոր։ Հիմա ես ալ կ'ուզեմ կոր աշխատիլ, որ օգնեմ, տղուս օգնեմ, տունի վարձքեր ունինք հոստեղը, շատ դժուար է։ Չըլլար կոր, գործ մը չըլլար կոր մեզի յարմար, այսինքն, աւելի երիտասարդներ կ'ուզեն կոր աշխատելու համար։ Ուրեմն տղան վախէն, որ կը բռնեն ըսելով իրեն, եւ իհտիյաթ ունի, չի կրնար ալ քաղաքնիս դառնալ։ Նեղութիւնէն մէկ անգամէն տեսաւ, որ անհանգիստ եղաւ, ըսաւ. «Մամա, ես անհանգիստ եմ, չեմ գիտեր»։ Տեսաւ, որ վրան շաքար եկած է վախէն, նեղութիւնէն։ Ուրեմն առի իրեն Գարակէօզեան բերի, հոս արդէն շատ շնորհքով են, հոս Գարակէօզեանը տնօրէն Սերոբէն եւ բոլոր աշխատողներէն, մենք շատ շնորհակալ ենք, մեզի շատ լաւ ձեւով կ'ընդունին, կը հիւրասիրեն մեզի, խնդում երեսով մեզի հոստեղը կ'ընդունին եւ մեր դեղերը, բոլոր դեղերը կու տան, շնորհակալ ենք, ամէն տեսակով մեզի կը հասնին կոր, բայց մենք հոստեղը շատ դժուարութիւն կը քաշենք կոր, աս տունի վարձքերը եւ մենք չենք կրնար կոր, ուզենք նէ քաղաքնիս դառնալ, չենք կրնար կոր, որով իհտիյաթի խնդիր ունինք։ Երկրորդ բաժանմունքը ընկերային ծառայութեան բաժանմունք եւ համայնքային բարգաւաճման բաժանմունք։ Այստեղ ունինք խումբ մը ընկերային ծառայողներ հայ, որոնք կու տան ընկերային ծառայութեան աշխատանքներ միայն հայերուն։ Ուրեմն, եթէ հայ ընտանիք մը կայ կամ հայ անձ մը կայ, որ պէտքութիւն ունի բժշկական խնամքի, հիւանդանոցին օգնութեան, mental health care services, կամ տարբեր տեսակի ընկերային ծառայութիւն, կրնայ գալ եւ դիմել մեր ընկերային կեդրոնը։ Իսկ համայնքային բարգաւաճման բաժանմունքը կամ Community Development Initiatives, հոստեղը մենք ունինք տիկիններու խմբակներ, որ շաբթուան ընթացքին 300 հայ տիկիններ կամ օրիորդներ, սուրիահայ կամ լիբանանահայ, կու գան կեդրոն եւ մենք կու տանք տարբեր տեսակի preventive եւ educative campaigns, դաստիարակչական դասախօսութիւններ, դաստիարակչական դասախօսութիւններ, ընկերային պահեր եւ ամիսը մէյ մը մեր ժողովուրդին, իմ ժողովուրդիս տիկիններուն Պուրճ Համուտէն դուրս կը տանինք տարբեր տեղեր, Այնճար կամ Պիպլոս կամ տարբեր տեղեր, քանի որ ասոնք մեր ժողովուրդն են Պուրճ Համուտէն ներս, եւ մենք կը հաւատանք, որ եթէ հայ տիկինը ըլլայ առողջ, empowered, ուրեմն այս հայ տիկինը կրնայ շատ լաւ ձեւով պահել իր ընտանիքը։ Կու տանք տարբեր տեսակ նիւթեր, օրինակ home economics, healthcare related subjects, social subjects եւ այլն։ Կ'ուզենք տեսնել մեր հայ ընտանիքը առողջ եւ կանգուն։ Նաեւ ունինք ընկերային ծառայող մը, որ կը հայթայթէ գործի դիւրութիւններ, employment office։ ուրախ եմ, որ անցեալ տարի մեր մօտ դիմեցին 400 հայ տիկիններ գործ գտնելուն համար, 150-ը կրցանք գործ գտնել։ Երեւակայեցէք, 150 հայ տիկին գործ կրցանք գտնել, անշուշտ, vocational training տալէն ետքը։ Vocational training-ներ կու տանք, ճաշի դասընթացք, անգլերէն լեզուի դասընթացք, ֆրանսերէն լեզուի դասընթացք, make-up, hairdressing եւ այլն, եւ այլն։ Կ'ուզենք տեսնել մեր հայ տիկինները, օրիորդները empowered։ Եւ երրորդ բաժանմունքը մանուկներու յատուկ ուսումնական կարիք ունեցող բաժանմունք մըն է, անգլերէնով կ'ըսենք Children with Special Educational Needs։ Այս բաժանմունքը փոքրիկները միայն հայերն են, հայ երեխաները, փոքրիկները, դպրոցական աշակերտներ, որոնք դպրոց կ'երթան, հայ դպրոց կը յաճախեն, սակայն դժուարութիւններ ունին, ուսումնական յատուկ դժուարութիւններ ունին։ Նորմալ պզտիկներէն շատ լաւ են, սակայն պէտքութիւն ունին specialist-ի մը, որ իրեն counsel ընէ։ Child psychologist, speech therapist, special educator, psychomotor therapist, autism կամ mild autism։ Մենք գիտենք, որ Լիբանանի մէջ, հայ վարժարաններուն մէջ չկան այս տեսակ մասնագէտներ, որ հայ երեխային, հայ աշակերտին հետեւին, child psychologist եւ այլն։ Ուրախ եմ, որ այս բաժանմունքի մէջ ունինք մենք 22 հայ մասնագէտներ, specialized մասնագէտներ, child psychologist, speech therapist եւ այլն։ Գործակցաբար Կիւլպէնկեան հիմնարկին հետ միասին այս բաժանմունքը մենք կը վարենք եւ հայ երեխաները կ'ընդունինք կէսօրէ ետքերը, ամիսը կ'ընդունինք 120-էն 130 հայ աշակերտ, որոնք տարբեր տեսակ ուսումնական հարցեր ունի, կամ որոնք post-traumatic stress disorder ունին, կամ որոնք եւ այլն։ Ուրեմն այս բաժանմունքը կ'ընդունինք մեր հայերը, հայ երեխաները, աշակերտները եւ իրենց խնամք կու տանք, որպէսզի այս հայ աշակերտը դպրոցի մէջ մնայ եւ չի կրկնէ կամ դպրոցէ դուրս drop out չելլէ։ Ուրեմն բոլորը մէկ միասին 4650 անձ կ'ընդունինք Լիբանանի մէջ մէկ ամսուան ընթացքին, որոնցմէ մօտաւոր 2000, 2200 անհատ, երեխայ կամ փոքրիկ կամ չափահաս, հայեր են, մնացածները միւս ժողովուրդն է, որ մեր շուրջը կ'ապրին։ Այս բոլորը գործակցաբար, անշուշտ, Գարակէօզեան հիմնարկին կողքին, գործակցաբար Լիբանանի առողջապահութեան նախարարութեան հետ եւ international agencies, United Nations, European Unions, universities եւ այլն, գիտնալով, որ այս աշխատանքը ծառայութիւն մըն է մեր ժողովուրդին հանդէպ, եւ այս ծառայութիւնը առանձինս չէ, որ պիտի ընենք։ Գործակցաբար միւս տարբեր ֆոնտերուն, տարբեր agency-ներուն, որպէսզի միասնաբար ամէնքս մէկ միասին տանք ամենալաւ խնամքը մեր ժողովուրդին կամ մեր, ըսենք թէ, դրացիներուն, վառ պահելով Հաուարդ Գարակէօզեանի անունը, որուն մենք կը պատրաստուինք 2021-ին հաստատութեան 100-ամեակը տօնել։ Մեզի հետ է Նեյրուզ Խոջա, որ Գարակէօզեան կեդրոն եկած է այսօր։ أهلين نيروز، كيفك؟ الحمد لله، كيفك انتي؟ منيحة، ميرسي. نيروز، ليه جاي اليوم على الكاراجوزيان وكيف ال service هون؟ جاي لعند حكيمة نسائية لأني حامل. ما كل شي منيح، كله حلو بكاراكوزيان، بساعدونا كتير وكلهم على سلامتهم. وانت من وين جاي؟ انت من لبنان أصلا؟ لا، أنا سورية. أنا كردية من عفرين. ميرسي كتير. أهلا وسهلا. Գիտէք, մեր ունեցած ծառայութիւնները, մեր ունեցած պրոգրամները այդպիսի անանկ պրոգրամներ չեն, որ օդէն կու գան։ Մենք նախ մտիկ կ'ընենք մեր ժողովուրդին։ Երբ մեր ժողովուրդը ըսին մեզի եւ ստատիստիկով հաւաքեցինք եւ տեսանք, որ պէտք կայ ամառնային դպրոցի մը կամ ամառնային ճամբար, եւ տեսանք, որ 200-էն 250 հայ աշակերտներ ամառ ատեն, այս 2.5-3 ամսուայ ատեն փողոցներն են կամ բան մը չունին ընելիք, ուրեմն որդեգրեցինք ամառնային ծրագիր մը, ահաւասիկ այս տարի 10-րդ տարին է, ուր 250 հայ աշակերտներ կը համախմբուին Պուրճ Համուտ եւ 7 շաբթուայ վրայ իրենց հետ կը զբաղուինք ամառնային ճամբար ունենալով։ Եւ ամէն մէկ շաբաթ, every weekend, իրենց պտոյտի կը տանինք։ 250 հայ աշակերտներ ամառ ատեն կու գան Պուրճ Համուտի մէջ, Սոֆիա Յակոբեան դպրոցի մէջ, որովհետեւ Սոֆիա Յակոբեան դպրոցը մեզի կը տրուի այդ 3 ամսուան ընթացքին, եւ հայ ժողովուրդ, հայ աշակերտներուն հիանալի ամառնային դպրոց մը կ'ընենք։ Հոն տեղը ունինք 30 volunteer ուսուցիչներ, երիտասարդներ, ընկերային ծառայողներ, ունիմ երեք հատ ընկերային ծառայող, ուր մօտէն կը զբաղուինք, կը հետեւինք այս աշակերտներուն, եւ ասիկա գրեթէ ձրի է, գրեթէ ձրի է, այսինքն օրական 1 դոլար կը գանձենք։ Իսկ երկրորդ խումբը, երկրորդ ծրագիր մըն ալ կ'ուզեմ ըսել ձեզի, ատի ալ դպրոցական ատեն, 9 ամսուան ընթացքին, երբ հայ աշակերտը պէտք ունի ուսուցիչի մը, ոչ specialist-ի, ուսուցիչի մը, որ իր դասերը հետեւի, կամ որովհետեւ Պուրճ Համուտի մէջ կը բնակի եւ տունը շատ փոքր է եւ մէկը չի կայ, կեդրոնացում չունի, կամ մէկը չի կայ, որ իրեն կրնայ օգտակար դառնալ իր դասերուն մէջ, ուրեմն 9 ամսուան ընթացքին նաեւ Գարակէօզեան կեդրոն կու գայ կէսօրէ ետքերը, ուսուցիչի մը հետ միասին դասերը կ'ընէ, ասոր կ'ըսենք սերտարան։ Սերտարանի բաժանմունքը ունիմ 80 աշակերտներ։ Անշուշտ սերտարանի բաժանմունքը տարբեր է Children with Special Educational Needs բաժանմունքէն։ Հոն ունինք 120 աշակերտ, հոս ունինք 80 աշակերտ։ Միասնաբար երեկոյեանները, կէսօրէ ետքերը կ'ունենանք 200 աշակերտներ։ Ուրեմն այս բոլոր ծառայութեան կողքին ուրախ եմ, որ գործակցաբար UNDP-ին հետ, United Nations Development Program, որ պիտի ֆինանսաւորեն եւ սկսան ֆինանսաւորել, պիտի շարունակուի ֆինանսաւորելու մեր հին կառոյցները։ Եւ ուրախ եմ, որ գալ տարի լման այս շէնքին լրիվ նորոգութեան ծախսը ուրախ եմ, որ կրցանք ապահովել UNDP-էն, եւ ուրեմն ահաւասիկ մեր շէնքը, մեր կառոյցը պիտի ունենայ նոր դիմագիծ։ Ուրեմն մենք կը հետեւինք Sustainable Development Goals-ին, որ վերջերս UN-ին կողմէն դրուած է, եւ ունինք բժշկական ծառայութիւն, սերտարան կամ Children with Special Educational Needs, ունինք ամառնային դպրոց, ունինք Women's Empowerment Program, ուր որ խօսեցայ հայ տիկիններու ծրագիր, եւ ահաւասիկ վերջապէս մեր շինարարական ծրագիրը, որ կ'ըլլայ կոր, եւ վերջապէս տեսանք եւ գրանցեցինք, որ Պուրճ Համուտի մէջ կան տարեցներ, որոնք հայ տարեցներ են, որոնք տուներուն մէջ կը բնակին կոր, եւ այս տարեցները պէտք ունին բժշկական խնամքի։ Իրենց համար դժուար է իրենց տունէն դուրս ելլել եւ գան մեր կեդրոնը, ուրեմն որոշեցինք, որ մենք երթանք տուները եւ սկսանք նոր project մը, project-ին անունը Home Care Project։ Մինչեւ այսօր մենք գացինք 130 հայ տարեցի տունը Պուրճ Համուտէն ներս եւ խումբ մը ունեցանք՝ բժիշկ, ընկերային ծառայող եւ հիւանդապահուհի, multidisciplinary team, եւ ուրեմն սկսանք տուներու մէջ տալ բժշկական խնամք, դեղորայք, անթացուպ եւ wheelchair եւ այլն եւ այլն, որպէսզի մեր տարեց ժողովուրդը հանգիստ եւ ապահով ծերութիւն մը ունենան, բժշկական խնամքէ, ապահով բժշկական խնամք ունենան, ասոնց։ Պարոն Օհանեան, տեղւոյս բնակիչները, հայ բնակիչները, աս բոլոր տեղեկութիւններէն, սերվիսներէն, սպասարկութիւններէն լաւատեղեակ է, կամ իրենց համար Գարակէօզեան գալը ի՞նչ տեսակ տպաւորութիւն կը ձգէ իրենց։ Այսինքն, կու գան Գարակէօզեան, որովհետեւ ուրիշ տեղ չեն կրնար երթալ, կամ ի՞նչ է աս մօտեցումը մեր հայերուն դէպի Գարակէօզեան կեդրոն։ Գարակէօզեան կեդրոնը Պուրճ Համուտի մէջ սկսած է ժամանակին շատոնց, շատոնց, եւ Գարակէօզեան կեդրոնը ճանչցուած է մանուկներու կեդրոն, դարմանատուն։ Սակայն տարիներու ընթացքին դարմանատունը երթալով զարգացած է։ Իսկ վերջերս սուրիական հարցին հետեւանքով սկսանք նաեւ ընդունիլ չափահասները, adult cases, ծնողքը, որովհետեւ եթէ պէտք ունենանք առողջ երեխայ, եթէ կ'ուզենք տեսնել առողջ երեխայ, կ'ուզենք տեսնել նաեւ առողջ ծնողք։ Եւ երեխան ուր որ է, մենք ալ հոն պէտք է ըլլանք, քանի որ ասիկա մեր հաստատութեան նպատակը։ Ընդհանրապէս ժողովուրդը, Լիբանանի մէջ ժողովուրդը գիտէ մեր մասին։ Իսկ մեր ծրագիրն ալ ապագային, մենք ալ պատասխանատուութիւն ունենք, որ աւելի ցուցաբերելու, աւելի ըսելու մեր ծրագիրներու մասին, որպէսզի մեր ժողովուրդը աւելի լաւատեղեակ ըլլայ։ Վերջաւորութեան առողջապահական հարցը բոլորին համար է, կարիքաւորին եւ ոչ կարիքաւորին։ Եթէ անձ մը պէտք ունի բժշկական խնամք, իրաւունքն է, որ այս անձը, այս տիկինը, այս մարդը իրաւունքն է, որ տեսնէ բժիշկ այսօր, հիմա, եւ այս բժիշկէն օգտուի բժշկական խնամք։ Տարբերութիւն չունէր իր ընկերային վիճակը։ Կարեւորը այս մարդը հիմա, այսօր տեսնէ բժիշկ եւ խնամքը ստանայ regardless։ Ուրեմն այս կիսանդրին բացումը ունեցանք երեք ամիսներ առաջ։ Ուրեմն կիսանդրին փոքրիկն Հաուարդ Գարակէօզեանին կիսանդրին է, ուր փոքրիկն Հաուարդ Գարակէօզեան, երբ 14 տարեկանին կը մահանայ, ուրեմն ինքը հրեշտակ մը դարձած է երկինքի մէջ։ Ուրեմն երկինքէն երկիր կ'իջնէ կոր եւ թեւերը գործածելով եւ հրեշտակի մը նման, կարծես թէ, ուրեմն թեւերը այս կողմիններն են, որ հաւասար չեն թեւերը, որովհետեւ Արարատ Մասիսն ալ հաւասար չէ։ Ուրեմն հրեշտակ փոքրիկն Հաուարդ Գարակէօզեան երբ երկիր կը հասնի կոր, տակաւին իր մարմինը չամբողջանար կոր, ահաւասիկ կը տեսնէք մարմինը չամբողջացած, սակայն կը հրամցնէ կոր նուռ։ Նուռ կը հրամցնէ կոր բոլոր ատոնք, որոնք Գարակէօզեան կու գան։ Եւ նուռը հայկական դիւցազնութեան պատմութեան մէջ կեանքի նշան է։ Կ'ըսեն, որ նուռին մէջը կայ 365 հունդ, եւ 365 հունդը մեր տարուան օրերն են։ Ուրեմն փոքրիկն Հաուարդ, այո, ինքը մեր հետը չէ, սակայն երկինքի մէջ հրեշտակ մըն է, եւ ահաւասիկ մինչեւ այսօր, իր մահուան 101 տարի ետք, իր կիսանդրին է ասիկա, եւ ինքը կը հրամցնէ նուռ բոլորին։ Նաեւ ուրիշ բան մըն ալ կ'ըսէ ոչ հայերուն։ Կ'ըսէ, որ մենք հայերս ցեղասպանութեան ատեն Տէր Զօրի անապատները անցանք եւ Հալէպ եւ Սուրիա, եւ դուք, արաբները, մեզի հոգ տարիք։ Ահաւասիկ այսօր, 100 տարի վերջ, մեր կարգն է, որ հայ բժիշկը, հայ հիւանդապահուհին, հայ կեդրոնն է, որ հայ բժիշկներն է, որ մենք ալ, մեր կարգն է, որ մենք ալ մենք ձեզի խնամք տանք, եւ ահաւասիկ ասիկա է մեր առաքելութիւնը։ Պարոն Օհանեան, մենք այս բոլոր տեղեկութիւնները լսելէն ետք նախ կ'ուզեմ բաժնել, որ մեր հեռուստադիտողները շատ վստահ եմ գոհ պիտի մնան, որ այսպիսով իրենք առիթ ունեցան ծանօթանալու այս բոլոր սպասարկութիւններուն։ Սակայն մենք մեր վերջին հարցումը պիտի ըլլայ ձեր մասին։ Կ'ուզենք գիտնալ, Սերոբ, դուն նախ ուր ծնած ես, ուսումդ ուր ըրած ես եւ ինչու նետուած ես այս գործին մէջ։ Okay։ Ուրեմն իմ անունս Սերոբ Օհանեան է, ես ծնած եմ Պուրճ Համուտ, 1978-ին, եւ մեծցած եմ, ուսումս առած եմ Լիբանանի մէջ, հոս Պուրճ Համուտ, ուրեմն գացած եմ Հոփ-Հենթմեն Կարմիրեան վարժարան, ատկէց ետքը Հոփ-Հենթմեն Հայ Բարեգործական Ընդհանուր Միութեան Հովակիմեան վարժարան, ատկէց ետքը Հայկազեան համալսարան։ Հայկազեան համալսարանի մէջ կեանքս փոխուեցաւ, երբ ուսանեցայ Business Administration, ետքը Masters ուսանեցայ։ Հոնտեղը սկսայ վարչական գիտութեամբ զբաղուիլ եւ հոն կեանքս փոխուեցաւ, երբ հաւատքս արթնցաւ հոն Հայկազեան համալսարանէն ներս։ Իսկ աւարտելէս ետքը Հաուարդ Գարակէօզեան հիմնարկը պէտքութիւն ունէր 2003 թուականին տնօրէնի օգնական։ Նախկին տնօրէնը վերապատուելի Ռոբերտ Սարգսեանն էր։ Ուրեմն երբ սկսայ աշխատիլ, տեսայ, որ սիրտս աւելի կ'ուրախանայ, երբ օգտակար դառնամ մեր ժողովուրդին, հայ ժողովուրդին, գործածելով իմ ուսումս եւ իմ գիտելիքներս։ Ուրեմն 2003-էն մինչեւ 2011 տնօրէնի օգնականն էի, 2011-ին նշանակուեցայ ընդհանուր տնօրէն Լիբանանի Հաուարդ Գարակէօզեան հիմնարկի։ Ես կը սիրեմ այս աշխատանքը, որովհետեւ այս աշխատանքը միայն գործ չէ, հապա ծառայութիւն է։ Ծառայութիւն է, that is meaningful։ Երբ կը տեսնես իմ ժողովուրդս, երբ կը տեսնեմ մեր ժողովուրդը, հիւանդը կ'առողջանայ, կարօտեալը ոտքի կը կենայ, ինքնաբաւ կ'ըլլայ, Ուրեմն մեր պատասխանատուութիւնն է իբր երիտասարդ տնօրէն, իմ պատասխանատուութիւնս է իբր երիտասարդ տնօրէն, որ աշխատիմ եւ լոյս մը ըլլամ, յոյսի նշոյլ մը տալ այս թաղին, այս շրջանի մէջ։ Լիբանանի մէջ բաւական, բաւական ծանր եւ դժուար նիւթեր կան։ Սակայն մէկը պէտք է, որ մեր այս անկիւնի մէջ յոյս եւ լոյս ներշնչէ մեր ժողովուրդին, ըսելով, որ մենք հոս ենք, մենք ձեր կողքին ենք։ Ամէն տեսակի պատասխանը չունինք, սակայն գիտենք, որ Գարակէօզեան հիմնարկը, որ 100 տարի պիտի ըլլայ, եւ Գարակէօզեան հիմնարկը ձեր կողքին է, տալու ամենալաւ բժշկական խնամքը, ընկերային ծառայութիւնը եւ ինչ որ պէտք է, որպէսզի մեր ժողովուրդը ոտքի կենայ։ Ասիկա առաքելութիւն մըն է, ասիկա lifestyle մըն է, եւ որովհետեւ այս բոլորը մէկ միասին կարծես թէ շաղուեցաւ իմ նկարագրիս մէջ, եւ թէ գործածելով իմ վարչական գիտութիւնս, MBA, ետքը ուսանեցայ Masters in Public Health, այս երկու Masters դիպլոմներով պատրաստ եմ եւ կ'ուզեմ օգտակար դառնալ, ծառայել իմ ժողովուրդիս, մեր ազգին, որպէսզի բժշկական խնամքով կամ ընկերային ծառայութիւնով վեր բարձրացնել մեր ժողովուրդը։ Կարիքները ահագին են, բոլորին չենք կրնար կոր հասնիլ, սակայն այս թաղամասին մէջ, այս շրջանի մէջ պէտք է յոյս եւ լոյս ներշնչենք մեր ժողովուրդին։ Շատ շնորհակալ ենք, պարոն Օհանեան, նախ այս հարցազրոյցին համար, եւ մենք վստահ ենք, որ մեր հեռուստադիտողները բաւական գոհ պիտի մնան, նախ որտեւ լաւատեղեակ պիտի ըլլան Գարակէօզեան հիմնարկի բոլոր սպասարկութիւններէն, եւ մենք նաեւ կ'ուզենք յայտնել մեր հպարտութիւնը, որ մեր ժողովուրդէն ծնած առաքեալը կու տայ, կը վերադարձնէ իր ժողովուրդին։ Շատ հպարտ ենք, այսպիսի երիտասարդներ ունինք մեր ազգին մէջ։ Ձեզի կը մաղթենք երկար եւ առողջ տարիներ, որպէսզի շարունակէք այս գործը։ Եղաւ, մերսի, շնորհակալութիւն։ Վարձքերնիդ կատար ձեզի ալ։ Մերսի։ Հայ Հորիզոն ձեզի հետ է այսօր Արմէն Գարօ եւ Շաքէ Կիւնճեան կեդրոնէն ներս, ուր տեղի կ'ունենայ Մերուժան Խաչատրեանի նկարչական ցուցահանդէսը։ Ուրեմն սոյն ցուցահանդէսը կազմակերպուած է Համազգային հայ կրթական եւ մշակութային միութեան եւ հայաստանաբնակ արուեստագէտը մեզի հետ է այժմ։ Բարի եկած էք։ Բարեւ ձեզ։ Մերուժան, ուրեմն, ձեզի շատերը ծանօթ են, որտեղ մենք հարցազրոյց մը ունեցանք, ամիսներ առաջ սփռեցինք, ուր ձեզի հետ հանդիպեցանք Վերնիսաժ։ Ուրեմն շատ հաճելի է այսօր ձեզի տեսնել հոս Մոնթրեալ։ Ուրեմն, եթէ մեզի կրնաք տեղեկութիւն մը տալ, թէ այսօրուայ ցուցահանդէսի թեման ինչ է եւ ինչպէս ըրած էք բաժանումները։ Նորից բարեւ ձեզ, բոլորին շատ ուրախ եմ ողջունել, լինելով արդէն երկրորդ անգամ Մոնրեալում եւ ներկայանալով երկրորդ անհատական ցուցահանդէսով։ Ուրեմն, ինչպէս գիտէք, եւ կ'ուզեմ, որ նաեւ աւելի լայն շրջանակներ տեղեկանան, որ այս ցուցահանդէսը պատրաստուած է յատուկ մայիս 28-ի հերոսամարտերի եւ առաջին հանրապետութեան հիմնադրման 100-ամեակի միջոցառումների շրջանակի համար, եւ անցած տարի Թորոնթոյում, այս անգամ արդէն Մոնրեալում, նոյն ցուցահանդէսի, նոյն խորագրով ցուցահանդէսի շրջանակներում ներկայանում եմ այստեղ։ Եւ ցուցահանդէսի ամբողջ, ուրեմն, նկարների թեմաները կապուած են հենց մայիսեան յաղթանակներին, կան հիմնադիր հայրերի դիմանկարները, կան Սարդարապատի հերոսամարտին, Բաշ Ապարանի հերոսամարտին նուիրուած թեմաներ եւ հայկական մյուս ոճի գործերի իմ շարքերը, որ ունեմ, հայ քարեր շարքն է, հայկական նատիւրմորտների, բնանկարների շարքն է, ուստի այսպես։ Եւ երէկ գիշեր տեղի ունեցաւ բացումը, ըստ ձեզի ինչպէ՞ս կ'արժեւորէք ներկաներուն գնահատականը։ Ամէն անգամ կանադահայ գաղութներում անելով ցուցահանդէսները, կազմակերպուած լինելով Համազգայինի կողմից յատկապես եւ նաեւ դրա շնորհիվ, միշտ հաճելիօրէն զարմանում եմ, որ ամէն մի ցուցահանդէսին մարդիկ շատ խանդավառ են, որովհետեւ ես զգում եմ նաեւ իրենց կարօտը եւ իղձը, փափաքը, որ կրկին անգամ պիտի ուրեմն առնչուեն հայկական արուեստի հետ կամ կերպարուեստի հետ։ Շատ-շատ դրական լիցքեր ես անձամբ ինքս ստացայ եւ հոյսով եմ, որ նկարների միջոցով նաեւ այդ նոյն լիցքերը փոխանցում եմ հայ համայնքին։ Շատ շնորհակալ եմ բոլորին, որ եկան։ Այսպես։ Գիտէք, Մերուժան, շատ արուեստագէտներ կան, որ Արարատը կը նկարեն, սակայն պէտք է ըսել, որ ձերը շատ իւրայատուկ է, այդ իմաստով, որ Արարատը երբ կը դիտենք, թէ իբր իշխող լեռ եւ թէ իբր խաղաղութիւն, հանդարտ լեռ, բայց խօսուն։ Ձեր պտուղները նոյնպէս։ Պտուղները երբ կը դիտենք, կարծես այդքան համեղ կ'երեւի, կարծես մեր դիմացն են, ծաղիկները կամ գործիքները նուագի։ Միշտ այսպէս ըսենք, հայկական խորհրդանշական նիւթերով է, որ կը ներկայանաք։ Առհասարակ, այո, հատկապես մեր համայնքների, գաղութների հայության համար աշխատում եմ նկարել այն թեմաները, որոնք որ առավել հոգեհարազատ են իրենց, թեև ես ինքս շատ սիրում եմ այդ թեմաները, ինչպես նշեցիք, Արարատների թեմաները, որ ունեմ կամ այդ շարքը, իրենք հատուկ հորինվածք ունեն առաջի պլանում, մեր կենցաղի եւ մշակույթի ատրիբուտներն են հատուկ դասավորությամբ եւ ետին պլանում խորհրդանշականորեն վեհ Արարատը, եւ նաեւ մի հետաքրքիր աւանդույթ կա, կամ ուղղակի այդպես ասում են, հետաքրքիր սիմվոլիզմը, որ Արարատի գագաթը, ասում են, նայում է դրախտի դռներին։ Ես էդի շատ մարդկանցից եմ լսել եւ նաեւ ասում են, որ Արարատի Մեծ Մասիսի գագաթին կարծես կա կնոջ ֆիգուր պառկած մեջքի վրա, մազերը դեպի հետ, եւ ասում են, թե դա Եվան է։ Բայց շատ հետաքրքիր է, ես չգիտեմ, ես ունեմ նույնիսկ Արարատներ, որտեղ որ ոչ շատ ցայտուն ձևով հենց այս պատկերը նկարել եմ։ Հիմա ցավոք դա չկա, վաղուց դա վաճառված է։ Իսկ մյուս թեմաները էլի մեր կենցաղի, մշակույթի մեջ գործածված առարկաներով, ատրիբուտներով, ինչը որ ես տարիների ընթացքում որպես նաև հավաքածու ունեմ եւ շատ հաճախ օգտագործում եմ իմ գործերը նկարելուց։ Շատ հոգեհարազատ թեմա է, այսինքն։ Եւ կարելի չէ չնշմարել այդ, ասենք, հայկական գիւղերը, փոքրիկ տուները, իրենց պարզ կեանքը, եթէ խօսինք այդ ազատագրուած հողերը, Արցախը, ունինք նաեւ պատկեր մը, որ ներկայիս Ազրպէյճանի տարածքի մէջ կը գտնուի։ Մասնաւոր նշանակութիւն ունի, ասենք, ձեզի համար այդ պատկերը։ Խոսքը, այո, դուք ասեցիք, Բանանց գիւղի մասին է եւ Բանանցի համայնապատկերներով նկարված որոշ գործերի, որոնք որ երբ որ ես բացահայտեցի ի շնորհիվ Սամվել Կարապետյանի հուշարձանագետ արած ֆոտոնկարների ժամանակին, որոնց ուղղակի առնչվելով շատ զարմացա ու հիացա, թե ինչ հայկական հրաշք ճարտարապետություն է ունեցել այդ գիւղը հայկական, որը ցավոք սրտի հիմա Ադրբեջանի կազմի մեջ է, բայց ինքը ժամանակին ամբողջությամբ հայաբնակ է եղել, Բանանց Դաշկեսանի շրջան, այդպես է ամբողջ լիարժեք տեղանունը։ Եւ որպես նաեւ խորհրդանշական իր հայկականությամբ, իր յուրօրինակ ճարտարապետությամբ ինձ գերեց որպես նկարիչ եւ ուզեցա անպայման մի շարք ունենալ այդ թեմայով։ Իսկ եթէ խօսինք մեր պարերուն մասին, Սասնա պարերը, Եարխուշտան, շուրջպարերը, այդքան ալ դիւրին չէ պար մը ներկայացնելը, մանաւանդ իրենց շարժուն ձեւին մէջ։ Ի՞նչ է գաղտնիքը։ Պարերի թեման իմ համար հատկապես նշանակալի է, որովհետեւ ես ինքս ժամանակին պարել եմ եւ ինձ համար շատ հոգեհարազատ էր եւ երբ որ արդեն մանուկ ժամանակ եղավ մի պահ, որ պիտի որոշվեր կամ ես պիտի նկարեմ կամ պիտի պարեմ, նկարելը ավելի ուժեղ գտնվեց իմ մեջ, եւ այդ ժամանակվանից հետո որոշել էի, որ երբ որ ես անդրադառնամ պարի թեմաներին, թե ինչպես պիտի անեմ, ինչ կոմպոզիցիաներ պիտի անեմ, դե ինքը անսպառ թեմա է, հայկական պարերի թեման շատ-շատ ելեւէջներ ունի եւ կարելի է անդրադառնալ։ օրինակ, Եարխուշտայի պարագան, երբ որ ես միշտ նայում էի այդ պարը, դինամիկան, այդ հզորությունը, այդ ուժը, որ կար ծափի հատվածը հատկապես, մտածում էի, թե ինչպես կարող եմ դա վերածել մի ստատիկ անշարժ պատկերի, բայց որը որ կփոխանցի այդ ամբողջ էներգիան, եւ փառք Աստծո ստացվեց հենց ամենապարի այդ կուլմինացիոն հատվածն է, երբ որ հենց ձեռքերը պիտի արդեն զարնեն, եւ դա, փառք Աստծո, նաեւ արվեստասերների, մարդկանց արձագանքներից պարզ է դառնում, որ ստացվել է այդ պահը հաղորդել։ Նույնը Քոչարին կլինի, ես ինքս այդ դինամիկան, որ հասկանում եմ, կարողանում եմ գտնել այն շարժումը, այն հատվածը պարի, երբ որ ամենահատկանշականն է փոխանցելու համար ամբողջ էներգիան պարի։ Ինչքանով որ հաջողվում է, դա էլ երևի արդեն ավելի լավ կասեն հենց դիտողները։ Եւ փաստեցին դիտողները երեկ գիշեր, ամէնն ալ շատ լաւ ստացվեցին, պէտք է ըսել։ Մերուժան, մենք շատ շնորհակալ ենք ձեր Մոնթրեալ այցելութեան համար։ Իսկապէս ամբողջ շաբաթավերջ մը մենք վայելեցինք, կարծես այդպէս որ մենք լինէինք հայրենի հողին վրայ, ձեր աս վառ գոյներով, ջերմ նկարներով։ Ուրեմն, մենք ձեզի կը մաղթենք նորանոր յաջողութիւններ, դարձեալ ուրեմն տեսնելու յոյսով եւ բարի վերադարձ եւ յաջողութիւն։ Շատ շնորհակալ եմ, թույլ տուէք յայտնել իմ անկեղծ շնորհակալութիւնը եւ Համազգայինին, եւ Հայ կենտրոնին, եւ ցուցասրահին, բոլորին, ովքեր որ իրենց ջանքը թափեցին փոքր կամ մեծ այս հրաշալի գեղանկարչական ցուցահանդէսը կազմակերպելու համար բարձր մակարդակով։ Ես էլ միշտ մեծ պատվով ու պատվախնդրութեամբ եմ մոտենում նման, ուրեմն, առիթներին, փորձելով լաւագոյնս ներկայացնել իմ աշխատանքը, եւ յոյս ունեմ, որ դա կնպաստի նաեւ հայ համայնքի ավելի զարգանալու, ավելի հզորանալու, Հայաստանով, հայրենիքով, հայկական գոյներով ոգեւորուելու համար։ Շատ շնորհակալ ենք նմանապէս։ Լիբանանի մէջ այսօր երբ կ'ուղղուէինք դէպի Այնճար, ուրեմն անցանք Զահլէէն եւ մտանք Շթորա։ Շթորայի մէջ շատ իւրայատուկ վանք մը կայ, որ կը կոչուի Թնեյել, եւ այս վանքը անշուշտ ուխտատեղի է եւ ունի նաեւ իր ագարակը, ուր կ'արածէ կովեր եւ այլն։ Եւ յատուկ է այդ առումով, որ հոս շատ թուրիստներ կու գան, որովհետեւ նշանաւոր է իր սանտուիչը, որ կը պատրաստեն այդ ագարակէն կովու կաթի սերով, եւ այդ սերին վրայ անշուշտ կու գայ աւելնալու նաեւ շատ համեղ մեղրը։ Ուրեմն կ'արժէ, եթէ Լիբանան գտնուիք եւ Շթորա շրջանը այցելէք, անպայման այս Թնեյել վանքը այցելէք եւ համտեսէք այդ համեղ սանտուիչը։ Անշուշտ, պէտք չունինք ըսելու, որ բնաւ չի քերցներ, զերօ քալորի է, եւ կը ձգեմ ձեր ալ մեկնաբանութեան։ Պատրաստուեցէք Սուրբ Յակոբ Ազգային վարժարանի թելեթոնին, որ տեղի պիտի ունենայ նոյեմբեր 3, 2019, կէսօրէ ետք ժամը 4-էն 6։ Ձեր նուիրատուութիւնները կանխաւ կարելի է ընել հեռաձայնելով Նայիրիին 514 891 4361 կամ այցելելով ecolesurphagop.com հասցէն։ Հազարաւոր հայ որբերի փրկած բուժքոյր Սառա Քորնինգի յուշարձանն է։ Տեղադրվել է Կանադայի Յարմութ քաղաքում։ Սառան Հայոց ցեղասպանությունից հետո 1918 թվականին միացել էր Մերձավոր Արեւելքի օգնության կոմիտեի ջանքերին։ Նրա շնորհիվ ոչ միայն հայ, այլև հույն եւ ասորի երեխաներ են փրկվել։ Բժշկական օգնություն ցուցաբերելուց զատ բուժքույրը ստանձնել է երեխաներին խնամելու աշխատանքը։ We can also all agree, I'm sure. Աշխարհում խավարը շատ է, բայց չի կարող խավար լինել այնտեղ, որտեղ լույս կա։ Եվ նա իսկապես շողացող լույս էր բոլորի համար։ Նրա պատմությունը հիշեցնում է մեզանից յուրաքանչյուրին, թե ինչպես աշխարհն ավելի լավը դարձնել։ Քանդակի հեղինակը Կարեն Պետրոսյանն է։ Նա Սառա Քորնինգի պատմությունն իմանալուց հետո որոշել է այնպես անել, որ բոլորին օգնել ցանկացող կնոջ մասին ամենքն իմանան։ After learning about her life story, Նրա կյանքի պատմությունն իմանալուց հետո ես մտածեցի, որ որպես հայ բարոյական պարտք ունեմ իմ շնորհակալությունը հայտնելու մի կնոջ, որն իր կյանքի կեսը նվիրել է հայ եւ հույն երեխաների խնամքին, որոնց հնարավորություն է տրվել զարգացնել իրենց մշակութային ինքնությունը։ Տղայի ձեռքի նուռը հենց դա է խորհրդանշում։ Քանդակը ստեղծելիս ոգեշնչվել եմ երեխաների հետ նավահանգստում արված Սառայի նկարից, որն իր ուղերձի հետ այսօր Սառայի գերեզմանաքարի վրա է։ «Ապրում եմ ծառայելու ուրիշներին», ուղերձը ես փորագրել եմ անիվի վրա։ Այն ցույց է տալիս կյանքի շարունակական լինելը, մի իրավիճակից մյուսի անցումը։ Բացման արարողության մասնակիցների գնահատմամբ քանդակագործի աշխատանքն արտացոլում է Սառայի նվիրումը իր գործին, եւ նրանք վստահ են, որ բուժքույրը շատ մեծ ոգևորություն կապրեր, նույնիսկ այն մտքից, որ տարիներ անց իր սիրելի ժողովրդի զաւակներն իր պատվին յուշարձան պիտի ստեղծեն։ As marked on her gravestone, Sarah Corning lived Ինչպես նշված է իր տապանաքարի վրա, Սառա Քորնինգն ապրել է, որպեսզի ծառայի ուրիշներին, եւ մենք նույնպես պետք է այդպես անենք, միանձնական նկատառում։ Իմ մօրական պապը, որ Հայոց ցեղասպանության ժամանակ իր ընտանիքի միակ ողջ մնացած անդամն էր, մեծացել է Հունաստանի այն մանկատներում, որոնք մի օր անցել են Սառա Քորնինգի խնամքի տակ։ Ես եւ շատերն այսօր գոյություն ունենք, զարգանում ենք եւ օգնում ենք մարդկանց Սառա Քորնինգի շնորհիվ։ Նախագիծը կյանքի է կոչել Սառա Քորնինգ հիմնադրամը՝ Կանադայում Հայաստանի դեսպան Անահիտ Հարությունյանի մասնակցությամբ, ՀՅԴ Կանադայի Հայ Դատի հանձնախմբի եւ ուրիշների աջակցությամբ։ Ալիսա Մելքոնյան, «Երկիրն այսօր»։ Ծնկի չիջաւ քաջ սասունցին, նոյնն է էլի Սասնայ ոգին։ Տէր ենք կանգնում մեր ողջ երկրին, պիտի վերցնենք այն ազգովին։ Ու էն Սասնայ բերդի գլխին մեր դրօշը պիտ ծածանուի։ Չենք ուզում նորից, որ արիւն թափուի, ուզում ենք զարթնի խիղճ աշխարհի։ Բայց թէ խաղաղ ան չտրուի, արեան գնով առնենք պիտի, պիտի նորից մեր լինի Սասուն, Տարօն, Տուր ու Բերան։ Ու էն Սասնայ բերդի գլխին մեր դրօշը պիտ ծածանուի։ մենք, առիւծ վիրաւոր, ատուցման ժամը կը գայ շուտով։ Չարին դէմ չար, բարուն բարի, տէր կը դառնանք մենք մեր երկրին։ Սուրբ Մասիսին ու Եփրատին, Անդոկ լերան, Սիփան սարին, Ու էն Սասնայ բերդի գլխին, մեր դրօշը պիտ ծածանուի։ Երդում ենք ահա Նժդեհեան ոգով, մեր սուրբ նախնեաց յիշատակով, ամբողջ հայութեան ջանքերի գնով, մենք պիտի տանենք փայլուն հաղթանակ։ Ծնկի չիջաւ քաջ Սասունցին, նոյնն է էլի Սասնայ ոգին։